Zola, Dizola, Downtown. Hey wena mfana. Seshoka ulaleli vele. Kunini kutshela ngithe ukuthi ufuna la? Bayaxolisa mntana. Uxolisa ukuthi Bona no. uxolisa ukuthini? Uxolisa ukuthini? Kunini ngikhuza into eyodwa. Wena. Awuhambele kuzenini, awuhambe ekhaya amabhuku wena. Amabhuku akulindile, ukubhiza ngento zabafana. Shit la, wena uhambe lapha ngaze ngenza into ezazisola ngayo la. Hawu. And then wena manje Wena ke. ukwazi kanjani ukuthi uthanda lo mna esesikolo mina ngikhona ngingela jaha? Hey wena ungazofuna ungijwayele. Akula lapho yakhona. Ikumdala wami uyavumelana yini nonsense le? Lama ngivumelani la nonsense le. Eh, Mina la indaba uyisiphukuphuku uvula amehlo. Mina lawe siba nje so siba two. mina la. Mina la. Angifuni ungijwayela kabi. We ngu-owner wakho. Right wena. Hayi ngathi down. Oh, short kiss. Oh. How? Yeah. Into yenza ngosisi isangichaza. Into ngosisana. Wa. Ngiyakwathi clown, so don't mind her. Ne? Qinisile sithando sami. Into yenza usisi wakho seyiqala ukunginyanyisa manje. Uthini? Usisi wakho wangikhisa. Uthini? Susamka ukukhisa. Hayi, nje uthi sithina sami, I'm just kidding. I'm serious babe. So lapha the time usuka lapha na mina, unhlipha ndoda wami. Ukukhisa isikhathi akukhisa khona. Yes babe. So wazofika endlini nje as if like everything is okay. Ah, wow. Sakho ufuna mina ngijole naye. And into yakhona manje iqala ukungibhoka. Uthi lamanga. Angidlali ke. Lalingo. Ngazi kulesikhathi ayiqala le nto yakho. Sisi wakho ufuna mina ngijole naye. Ngoba wena usesikolo yena akala boyfriend wathwala. So uthi ngala boyfriend ungena ngaphi lo ku relationship yethu? Cela mkhosi. Are you sure ukuthi ngilinde ukwenza konke? Angidlali. I'm serious. Into yenza usisi wakho seyinyanyisa. Umkhise back? Angeke ngikwenze lokho ngoba uyazi ukuthi mina You. Usisi wami. Uyakufuna. sisi wakho Ukukhisile. ongithembeleyo. Like what the Ufuna heck? mina ngijole naye. Ngijwayelile manje. Sazomlungisa endlini. Angangisiza nje uma ungangikhuzela yena. Aze ngaphela ipower like ukukhisile uyakufuna just because nansi esikolo. So the time usuka laphana ngisuka laphana mina na the time usalokhu mandoda wami. That's the time okukhisa khona. Yes babe. And then wena suyatheleka suyisipoko wena lapha ekhaya. Oh. Sengisiboko today. Umthetho wakho uthethe wawushiya ngale komakhelwane wasubuya lapho uzomphaphela umisela amandlebe mina. Uzoyishiya ke leso do enhlonipho yakho netsholezisi. Kanti kahle kahle akungitsheli. Ungususi wami or step sister wami? Oh, sungumother God wena. Ukuthi usungena enhlizweni yami Ngicela ukuthi sengiwena. ungiphendule umbuzo wami. Hey, ungusisi wami kumbe ungustep sister wami? Sisi wakho lalela ke lapha ntombi. Are you sure ukuthi ungusisi wami? Angiphuphi, ngiyakutshela. If ngisusa ngaba uyazi lento oyenza. Oh, sengenzeni futhi? Ungiyazi wenze? Angikhumbuli ngoba noma ngilahlekelwe ngumqondo or ngikwelinye ilanga la kwelinye ilanga angisakwazi. Yazi ungathola ama-hours okupretenda ukuzoyithatha. Yeza. Why ufuna i-boyfriend yami? Why ukhise i-boyfriend yami? Ihlola leyo ntshela. So le boyfriend yami sihamba ingikhangela lapho engiyakhona, ihamba ipepetshe ikutshela ngami. Noma iyakunanzelela ukuthi ifuna ukusihlukanisa mina lapho. So do you think ukuthi ngikhona i-boyfriend yami ule mombu njengawe ukuthi ngikhona kuhambisa ukuthi if ngixoxisa mina lapho? Akakho njengawe sisi. You understand? Okay. Hayi, sengiyabona uyangiphaphela, yazi iyakuthatha ukufaka lapho ukukhipha Today ukufake. sengizokuphaphela. Sisi, Jola. Angifebi. Kodwa le ndabanyana yakho leyi ubheke Angifebi. utshela boyfriend yana yakho ukuthi le ndaba ngizayithatha ngihambise kubaba, uyovala Uyazi. umlomo wakho ukuthi shi. Ngivelela nomlomo just because uyamfuna. Ufuna ukuthi udate just because uyamfuna. Zini. Labo date bajola back then. So isikhathi sethu ukuthi sijole, uyezwa. Lalela lapha manje ke sisi, uzokhetha ukuthi uyayitshela le boyfriend nyana yakho ukuthi ngizoyithatha le ndaba ngiyayibeka kubaba or uyavala umlomo wakho. Njengoba ngitshilo bra, bajola back then. Isikhathi sethu ukuthi sijole. Hayi. Abantu abasitoba back then khona bajole. Hayi, Uyezwa? suyajola ke sisi, Ngizojola. suyafeba ujole. Hamba Uyayibhala yena udinga le le. emabhukwini, siwesita imali sibhadalela wena At least lapha. mina ngikho dala njengawe. Wona Oh. kuphela bo you. Oh. Form 4 O level, A level kuphela bo you. Mina at At least least ngiyabambela la i-degree yokuyathatha le boyfriend nyana yakho. What the fuck? Uzodelela. Yo. Anasi sindenje. Yo. Akunika amakhiye futhi sathane. Sex. Boy, sathane. Ya wena mfana. And then wena futhi. Suyaphapha wena nti. And then So wena ngenzeni? yonke into le esiyikhulumayo mina lawe esiyixoxa sobabili suhamba susuyayigosipha kumna wami Ngakho lo ukhuluma ngaye i-girlfriend. Oh, so lina ngama-love birds elithandanayo, sufuna ukuthi mina lo mna wami sixabane. Wena ungayeka lento oyenzayo, yonke into izoba right. Oh. Ngiphambanisa futhi ngisabhizi la. Akula-ke manje mfana into engiyekayo, wena nguwo eweyekayo. Mina ngekani? Uzoshiyana lo mna wami noma uzoba nobani? Angeke khohlwa lapho. Mina wami, mina wakho ngisuze ngihlukane naye. Oh, manje. Soze. So lapho ufuna mina ngithini kahle kahle? Wena Ngathi yekela lokho angisakutholi okwenzayo. kahle. Ngathi angisakutholi Wena yekela kahle la. ukufosa mina ukuthi ngijole nawe. Oh, Ungayekela lokho ngiyakufosa. yonke into izoba right. Ngiyakufosa. Oh. So wena sufuna ukuthi mina ngisukela ngiyetshela uba ngendaba yini lobabili? Angilandaba. Nawe uyazi ukuthi ma ngiyatheleka ngithi Ukuthi baba. ngiyamsaba ubaba wakho awulandaba. Aku Oh. doesn't mean ukuthi umina wena ngitshela yonke into. Okay. Ewe sebemelele bathi Dixman with the high nezita nezita with the high nezita nezita with the high nezita nezita with the high nezita. Khuluma indaba yakho, ungibizeleni mina la? Le nkinga ndoda la. Inkinga yini? Angi serious, ngikhuluma inkinga serious mina, ngikhuluma ngowakho lokho ubulema. Uyazi ukuthi ucabanga izinto zakho zobulema. Ngi serious mina, ngile nkinga. Khuluma phela inkinga. Ah, khuluma kizi. Sisikaphe ufuna mina ngijole la, ufuna mina be boyfriend yakhe. So, Uthi so wena uyibona inkinga khona? Inkinga yini? Hey. So wena ubona yonke into right? Nami Ukuthi mina ngithanda laye ngiphinde ngithanda lo baby. Angingathi uthandane laye musi. Utheni? So Nxa uthi so. Usisika baby yakufuna. Eh. Baby leave it. So Obvious. so ufuna mina ngitshintshele baby wami, so ufuna mina ngitshintshele baby wami. Uyinika ungayicelanga. So ufuna mina ngi Ngizathi umshithele mina ngithe. Awuyeke wenza ukuthi ngimshithele, ngiyamthanda loya muntu vele noma kuthiwa usale virgin kumbe sibabreak ka-30 but ngiyamthanda vele. Ngiyamthanda, ngiyamthanda, ngiyamthanda. So abantu uzosa ngapha uthando lwakho. Ngiyamthanda vele. Noma kuthiwa kutheni ngeke ngize ngimchithele, hayi noma kuthiwa kutheni haya. Isimani ubhebhi ngiyamthanda. Ngiyamthanda, ngiyamthanda ubhebhi. Ntuba ukuba yisithutha njani wena mfana? Athi umuntu abuye ezokunikeza ungacelanga. Ungacelanga. Ah man. Hayi. Awaze wangiphoxa she. So ufuna mina ngenze ngitshela ubhebhi asoze. Asoze ngeke never ngeke ngize ngimjolile ubhebhi. Ngibuze alright ne. Ubhebhi uyatshelwa mani? Obvious vele sokugcina sibakwazi vele ukuchitha vele ngokwakho so. Ungamtshelanga usisi wakhe engamtshelanga ngeke abe kwazi into yenu Ah. loyithule. Ngeke. Ngiqali not ukuphila impilo. Ngeke bhebhi. Ngenhliziyo eyi-one and futhi inhliziyo yami itshayela for yena ubhebhi. Ngeke vele ngize ngimchithile noma kuthiwa kutheni. Umuntu kabhebhi. Hayi vele ngeke ngiqale. Umbhobho. Ngiyamthanda lo mntwana. Uzokuhetha. Kakhulu angeke asoze. Soze ngeke noma kuthiwa kutheni angeke. Buka abantwana bangibheka kanjani, buka abotsheli bangithanda kanjani, manje sokukhala abadala nabanini bagcwele ngami. Alright. Ngikhulume lesithutha senu lesiyami. Aze akafakeki amalayitini lona mfana. Mhla ngitshela ukuthi yini yakho umngane wakho noma yini? Akazi la Yazi mthatha udomo ngathi kusukela engqondweni yezwa. Kunakho ekhanda khona amtestisa khona. Angazi lami. Kodwa wena ungazama njengomngane wakhe ani. I think kule solution. Bengikhuluma naye. Hayi isithutha lesiyami. Angizamile. Wasesithini ke isidomo yazi. somfana? Athi yena yena angeke ajolela ubhebhi, ubhebhi uyamthanda. Ngcono. Ayi, ya. Ngcono sibili. Ya. Angeke sizwe ngayo manje sizamenzisa thina esifuna akwenze. Yabona laphana ya lingazama ukufaka emalayinini mara kulalutho lapha. Isithutha lesiya. Yazi ngaze ngadana yazi. Angazi ukuthi ngenzeni. Kuzisa usizo kwakhe mara wokumzama uzazivuma umfana mos. Hayi asazi. Mara ubheva athi li-virgin umfana lona. Hayi serious, ngathi li-virgin la. Maybe uyabe ungakwazi yabo. Ah, how too much man. But hayi la uyakwazi ukuthi ah, Ngathini? Yazi angikwazi ukuthi ngithini mara hayi. Ubheva ungathi u-innocent kakhulu man. Ya anti yazi thina singamabhitsha lapha ekazi so sizamthatha efuni engafuni. Qaliseni Uzavela ngiyalithemba. Hayi Ngiyalithemba amqaliseni. swi. Ah, all right. It's all right ngihambe ne. Okay. Ngizobona. Futhi lami ngingene endlini lapha. Sure. Sengihlala ngiziphula ingqondo, hayi wena wathi mama layithi, yeah. Sekusithi ngilandela umkhondo, lela wena wathi mama layithi, asengitshele wonke wokhulula wogogo ukuthi wena wathi mama layithi, akodwa sithanda sami wena ungangithiya so, hayi wena wathi mama layithi, yeah. Usakhumbula insuku zakuqala sisenza umathanda wena Awu. Yeah. Eh, And then wena ke uzothayimela mfana. wena lapha. Hawu, eh, namhlanje uzothayimela usisi. Hayi wena usisi wangawuzange ubone ubhebhi. Ubhebhi uyabala le, ubaba kukhona futhi. Sho, hayi wandi ufanile. Mana mina ngibuyele ngikhaya. Uyaphi? Ithi ngibizele usisi wakhe. Hayi ngimfuni usisi wakhe. Yeah, Sithanda sami wena ungangithiya so, hayi wena wathi mama layithi, yeah. Usakhumbula insuku zakuqala sisenza umathanda, wena wabusithi uyangithanda.